Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini abangke paklang me Dokmoka abojar along masi shooting ponji lake. Koson ta film ayo. Havar Karbi Riso Nimso. Thekthek hai, thekni bol ne ke chok anta. Lapu mindar do mati. Karbi Riso Nimso Rong Aje. Oh, mo ala alun na theklong po. Kra Singja Aklam, oh, kaju beta. Oh, theklong po. Non ke dak Dokmoka town along shooting. Ni em pu di dak ya director ya lo, nisi poisa finance ya te. La kisun ke la alun nang lyrics di. La adi ko ano ko ano. Next scene abang dak lo. Ma dak actor ke. Dak actor ke, komat pu ne kai barim chol. Kai barim, kai barim actor. Klang klang po minta. Klang, klang. Klang de. Light sima pa klang sina. Wa ne ta kon kelang. Chiro dan ne minta. Laso scene abang pilo. Songsar ke, songsar, ekdom direct songsar. Direct songsar pilo na. Room chiri de, room chiri. Room chiri. Non ke dak Rasinja along si dolo, Rasinja along pu shooting han jo pu arleng dobomlo. Hola pu non. Non ke ante. Paduk wik. Yo, box. Cut, cut. Na ike lapu pina pas ya. Dancer, cameraman atum lo. Non lapu kan padeng ke. Pu kan lo, pu actor atum lo. Oh, lai kan lo. Chokchedet lo tho, non. Try to one cup lo. Costume, jangan lah, traditional dress pen ita. Apo, singer ma lo ya, alun ta la ma lo. Dengan pu la chengthubom lo latum abang. Lapu alangli singer Jinong Teron. Lapu dothulang. Hi guys. Salongki Timung. Kardom Karbi Anglong, paduk tete junje. Pachun tete junje. Lasi like, comment, share, you know. Tengni ne, tengni, tengni rinoi. Lapen non adung thulang. Ikai barim. Lahen lo. Monit kethan nai bang. Bye bye, tata, goodbye, gaya.